Try namin yung ano. Ayun, shout out to Kenneth, with Amplo, bike. We gotta hit a grizzly on a wet and muddy condition. Yeah, sige tol. Alright. Lalay ka to, lalay ka. At almost ka doon. Lalim na rat. Lalim na madulas, brother. Dadaan. Oh shit. Dulas. Lalim na rat doon sa ano, highland. Right. Oh shit. Yun brother no? Sige tuloy. Sige set mo muna yan. It's on a review. First time tumakbo rito sa Grizzly. Kaya tingnan natin. Still on feeling the everything. Yep. Sige, lalim mo lang. Medyo malalim ang rat tol, alali ka. Oo, alalim nga. Sige. Sige. Scary. Oh shit. Oh yeah. Up. Sorry about that. All good. All good. You all good? Yeah, good. All right. Thank you. Bro! Great! Up to this boat! Yo! Oh yeah! Pasok. Yeah! Dito, hindi kita dito. Ay, ay. Sige, pasok ka mo. Para ikaw. I know. Wet and body condition. Lalim! Tiga tol, daanan ko to. Tiga tol, balikan ko to. Dapat kukuha ka dito sa kanan eh. Halika, isa pa natin. Para maganda ang review ng ano mo tol. Kunan mo yung kaliwa. Hindi pwedeng perfecto.
Tol, alis ka dyan, Tol. Kukunan ko yan. Kukunan ka dyan. Yo! Yun. Ganon, Tol. Ganon. Ganon, Tol. Ganon lang. Tayo, puta lalim. Katakis yun. Sige, Tol. Kunin mo, Tol. Lalim. Grabe, mga rat, saka madulas. Nice. Good job, good job. Ito, kunin mo to. Ayan. Okay, padating na yung mga motor. Ayan, ayan. Sarap lang, linya. Lupit. Linya lang eh. Yo. Lupit. Kanan yan, kanan. Oh yeah. Ayaw pa rin. Babalik ka kanan. Pero malalim. Malalim ang guts. Ano? Ba talaga? Ba't matin dito? Dinoble ang ano? Scary. Yo! Yo! Wala na preno ko. Yo! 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 Just like that, father. Katakot yan. Ang lupit. Ang lupit nun. Northern TV Flow. Don Kenneth. Yun din sa AM Flow. Naubusan. Pumpangin mo na ano, pumpangin. Ito ang ano, yung rear ko wala. Grabe. Matindi to, no? Tindi, no? Okay. Shit, kahit yung motor, hindi makatuloy-tuloy. Gnarly. Gunot sila eh. Sila hindi makatuloy, tayo tumutuloy. Tuloy-tuloy. Iba. Iba ka.